Hello ma team. Alors je vous présente ce que moi je prends comme potion pour lutter contre les maladies du froid vu qu'on entre déjà dans le froid. C'est-à-dire quoi? L'angine, la toux, le rhume. Vous pouvez aussi prendre quand vous avez déjà ces maladies-là. Ça va vous aider. Donc, pour cette potion, vous avez besoin du miel. Vous allez acheter le miel. De préférence, moi j'ai préféré le miel d'acacia. Vous allez éplucher votre ail que vous allez venir presser dans votre pot de miel. Vous allez également presser votre gingembre ou alors vous pouvez le piler, c'est comme vous voulez. Ensuite, vous allez bien mélanger. Vous allez rajouter par la suite votre jus de citron vert que vous aurez pressé également dans la potion. Il vous faut 2 citrons. Regardez bien les ingrédients au début de la vidéo. Vous allez venir mélanger tout ça et ça va se présenter comme ça. Si vous voulez, vous pouvez écraser l'ail et le gingembre jusqu'à ce qu'ils soient bien lisses. Ça ne dérange pas. Ensuite, vous allez venir rajouter votre 2 bâtons de cannelle et vous allez mélanger. Vous allez fermer et mettre au frigo à consommer 1 cuillère à soupe tous les jours. C'est fait pour toute la famille pendant toute cette période hivernale.